នៅក្នុងខ្សែអត្តលេងគូខ្សែដេក255ណាត្រៃបន្តតែបន្តិចទៀតនៅក្នុងឯកតតកៈរបស់ព្រះនាងផាទាកបិលានីដែលជាកំពូលលើទីកន្លែងទាំងឡាយផ្នែកខាងនិត្រដឹកឃើញបបេនិយះក៏គូយើងរំលឹកដែរព្រោះកំរោណាទៀតព្រះរហន្តីថាទឹកទឹកស្ពតណាក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណោមនោះមានតែ13អង្គអញ្ចឹងហើយក៏យើងអាចដើម្បីនឹងសម្រងសក្តីព្រះថ្លាសម្មាទិដ្ឋិរបស់យើងនឹងឲ្យព្រះថ្លានៅក្នុងការកសាងបារមីរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជានិត្រីក្តីឬក៏អតិសាវកសាវិកាអតិសាវិកាហើយនឹងការដែលបានជាឯកតតិនោះយ៉ាងណាយ៉ាងណាគឺថាជាគុណសម្បត្តិដ៏ធំធេងក្រៃលែងហើយយើងសិក្សានេះដើម្បីជាទីតាំងនៃកុសលហើយយើងមិនបានដល់នូវភាពជាឯកតតិយ៉ាងនោះទេប៉ុន្តែយើងប្រឹងប្រែងជួយខ្លួនយើងឲ្យបានចូលនៅក្នុងចំណុំចំណោមនៃលោកគ្រូដែលជាអ្នកសរុបប្រពុតពធប្រសង់ឬថាចំណុំចំណោមនៃបុគ្គលដែលដែលធ្វើដំណើរទៅកាន់សុគតិភពនោះណាគាត់ថាត្រូវគេប្រម៉ែប្រមូលយកទៅកាន់ទីបរមសុគហ្នឹងយើងក៏ម្នាក់នឹងគេដែរទោះជាចង់ក្រោយអីគេក៏ដោយគឺថាឲ្យគេនៅក្នុងចំណុំចំណោមអ្នកដែលត្រូវទៅកាន់ទីបំផុតទុកឬថាជាចំណុំចំណោមនៃពុទ្ធបរិស័ទឬថាក្នុងចំណុំចំណោមដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រមាលមើលដោយព្រះមហាករុណាសមាបត្តិញ្ញាណក៏អាចនឹងជ្រាបថាយើងនឹងជាបុគ្គលសំរម្យល្អយ៉ាងណាយ៉ាងណាត្រូវដើម្បីនឹងបន្ទុំឧបនិស្ស័យបារមីបានទៅជាអរិយសាវកអរិយសារិកាកុំឲ្យទៅនៅឃ្លាតឆ្ងាយអំពីចំណុំចំណោមរបស់បុគ្គលទាំងអស់ដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងនាមគុលសេរីទូស្ដីនោះកុំឲ្យទៅនៅឃ្លាតឆ្ងាយពីនឹងហើយចូលនៅក្នុងរឿងថត់ក្រសែងញាណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណានឹងតទៅមុខឬក៏នៅក្នុងពេលនេះយើងក៏អាចដើម្បីមានក្តីជ្រះថ្លាមានសទ្ធានៅក្នុងប្រតនត្រៃនឹងយ៉ាងណាព្រោះយើងអាចដើម្បីនឹងប្រឹងប្រែងតម្កល់ខ្លួននឹងឲ្យបានល្អតទៅកក់ក្តៅនៅក្នុងព្រះមច្ឆរិយៈធម៌នេះអាហ្នឹងជាផលដែលត្រូវបានសម្រេចទេណាទោះជានៅម្នាក់ឯងក្តីឬនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារក្តីក៏មិនប្រវល់ប្រប៉ាយមិនអត់ចុកអន្តេសាមិនជ្រួលច្បល់មិនចលាចលក្នុងចិត្តអីទេព្រោះថាបានកក់ក្តៅនៅក្នុងព្រះមច្ឆរិយៈធម៌នេះនេះហើយយើងត្រូវឃើញថាជាអានិសង្ឃនៃការចេះដឹងរបស់យើងដែលកើតមកពីការប្រព្រឹត្តបរិបត្តិនិងកើតមកពីការខំប្រឹងសង្កេតពិនិត្យស្ដាប់សិក្សារៀនសូត្ររាល់ថ្ងៃហ្នឹងដែលនាំឲ្យយើងចេះនៅជាសុខបានមិនញាប់ញ័រទៅត្រេកត្រអាលប្រព្រឹត្តក្នុងរឿងកាមគុណឬក៏មិនឆ្លោះបកាយតោះទេងកັບចាក់កាយសាហាវជាមួយអ្នកដតីណាណានឹងគឺយើងអាចចំដីនឹងមានឱកាសពេលវេលាយើងស្ដាប់ធួរយើងរៀនធួរយើងធ្វើកិច្ចការងារសំរម្យជាបាសកបាសិកានឹងចាំគឺថាជាការដែលយើងទទួលបាននៅផលដ៏ល្អនឹងសំតាមឧបនិស្ស័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជានិត្រីព្រះអង្គក៏គង់នៅនាវត្តចេតគុណស្ថាបនាព្រះនាងផាទាកបិលានីនឹងនៅពេលដែលបានសម្រេចជាបុគ្គលអស់អាសវៈទីនេះហើយនោះណាហើយជាកំពូលលើពីតនីទាំងឡាយផ្នែកខាងការនឹករលឹកដល់ពុពេនិវៈនោះពីតនីមួយអង្គទៀតដែលព្រះនាមថាផាទាកច្ចាណារាហុលមេត្តាជ្រាបណាជ្រាបថាជាព្រះនាងទន្ទាណាផាទាកច្ចាណាហ្នឹងព្រះនាងទន្ទាគឺយសោតរារាហុលមេត្តាដែលជាកំពូលលើពីកណីទាំងឡាយផ្នែកខាងអភិញ្ញាធំមហាភិញ្ញាណាណាយៈទីទាំងផាទាកច្ចាណាអញ្ចឹងប្រវត្តិរឿងរ៉ាវរបស់ព្រះនាងទន្ទាព្រះកណាគុណជាក៏ធ្លាប់បានស្ដាប់សិក្សាឮញឹកញាប់ណាស់មកហើយក្នុងពុទ្ធប្រវត្តិអីនោះក៏មានក្នុងពជាដកសពគ្រប់តែមានព្រះនាងសិនទាហ្នឹងអញ្ចឹងណាព្រះនាងសិនទាហ្នឹងបានទទួលការប្រោះព្រំដោយធម្មរស់ពធុតិស្នានៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់ទៅត្រង់ទ្រង់ស្ដេចជាងទៅកណ្ដកូកបិលផោះ
chỉ kia tầm bồn nốt bạn tất tiên ở và thầy nâng chẳng chân ở đây chết đó thầy tôi ơi tình yêu tìm kia nâng anh viên ở đây chết là nâng bà rớt và nạc trầy thầy nâng đồng cơ mà ở đây bà nó to trời máu phim hà thì chia và tệ cơ tầm mây chết đài ấm đó bạn sang vụt nụ chẳng tới tình yêu có bạn trên một buộc đài nâng bạn xin ra nơi ở phía nghe đó thông đó thì bộ cơ phát trả nơi ác sơ vạc kịch lệ xong ta tam cái đây bật na chỉ cần say xa rục tích để lọt tam bùm ra bệnh bạch bệnh bạch bệnh bồn sát ở cả bệnh dù luôn chùi bụng bình ba rồi mấy sắp rục bạc ca ở bàn trả chìa bộ cốt ở ống dùn ai nâng có mình bắt bóng bây giờ sẽ không phản phản chỉ một mọc đá nơi sau một lúc này của Phật Tát Na năng và bàn cả ở Asava kinh đây hay sinh ra nơi Áp Hình Nhiên năng bàn như vậy khi nước rồi lập thiệt bán miền tận niên tận tiền ni môi để nước rồi lập thiệt bán đo từ môi à sang khay mà sàn cặp nà còn bên trái mình miền ấy cả từ kia tháng tập tề ni về thì nà năng cứ ấy cả từ kia tháng thì nghĩa thủng ấy không mà lạ thì nghĩa nó có miên bọc bê để việc nó ngồi đa phần tay thì miên là phải nghĩa xên viết tràn và ca đó đôi khi cao xong tay như rất xên ấy nơi bê để từ cà phai bằng công lý bê tâm á xăm quốc cho ông chạc bệnh kiến đó xong tay anh rất là phải nghĩa có tràn ra năng này nâng ca trạng đăng này bê tâm á xăm quốc mì ông miền bậc cơ đại chỉ sao vá rồi bỏ vào ống ai rồi lấp nơi kiệt bán đào từ mũi à sang thay mà sang cặp ấy đó miền đại buôn ống này nông phải xem xem cốt mười ống lắm cứ à kiệt sao vậy từng tí bạn đó phải xem lấy bớt từ một cái đến thay mười ống tiếp cứ phải phê cái lẽ là phê cái lẽ ấy cả cái kiệt tham miền là phê tay kề nâng từ à phê tại chỗ bao lâu nó về thầm khăn thì xe hiện kê nó xong tam từ đây bật ra bao lâu mà phóng bần tay bần dây dùng tí ca nức rồi lấp chiếc ba nó cứ bàn bao tờ mùi ở sang thay mà sàn cặp bần tay mình vô cái lấy nên chỉ ấy cả thực kia tiếp rồi lâu bật ra tầm này ấy cả thực kia thằng miền à biệt tịch nâng thay nên chỉ bấy bần niêm dạ sao thầy đi từng tiền nè để bàn cho cán trầm chạy dạy thù bố chìa thì cần ấy hãy miền một mây thả phát tía cả chà nà rụt phần niêm tìm phía nâng sát lớp nà nây ấy đừng ôm bà phô lưng phì nhờ rừng sát rồi bó phần niêm tìm phía nâng để bọt nâng rịp chăm phòng xung ở nó chìa rìa hôn lâm miệt ta nê nâng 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 phải chôn chất cho phần bay bà xà đại tình yêu tìm tía trời rùm luật của chương là sang khá bà rẻ đi tiến á môn bà rẻ xe má xàm phút tí chân năm nâng bà kết kia bà chương tới dụ chất phùm bầy chất chất phùm bầy tình yêu tìm tía bà rẻ xe má xàm phút bà chất nâng bà rẻ bà sốt ngay kia mùi kia nâng bà rẻ bà rộng phô rì sát trời bà nọ kia bà rẻ hôn tạc xe má xàm phút hay năng phần niệm tâm tiết từ sau ngày cho mùi nia phần tai phần niệm tâm tiết phải ni tiền môn võ ông môn bệ sanh sam phật vi nam cà phai cùng cung liệt võ ông nơi liệt cả vật thầy đó chứ nào riêng phật được cách sai từ tam bệ vật xa để bệ sanh sam phật và đồng sát đa này dương có ông trông bán đồng bình hay nâng cung chăm phải phật xa nâng cái này xên xên có cô ấy dân chỉ đẹp xa đồng bây dân sắc xa tam cùng phi xên xên nhớ chứ đôi chì nơi khăn ông xài cho phạm phải phật xa nâng phật xa bọt xa tì mũi có ông cung nơi tì na phật xa tì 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 bây tì buôn tì phạm ấy nâng bởi miền ổng cả chạp thì thay xa ấy nâng tới xem cả đá xin bác nâng xin đáy tam lùm đạp vô xa rồi hốt nông xài sẽ phạm phá vô xa lắm
ដើម្បីញ៉ាំងសេចក្តីជ្រះថ្លារបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងឲ្យតាំងមាំនៅក្នុងកសាងខ្លួនឲ្យបានជាពុទ្ធបរិស័ទល្អសូមឲ្យឃ្លាតឆ្ងាយអំពីជំនុំចំណោមពុទ្ធបរិស័ទនោះឲ្យដឹងខ្លួនឯងអញ្ចឹងទុកចិត្តខ្លួនឯងអញ្ចឹងតែបើសិនជាប្រពុតរត់រត់អញមួយដែរឲ្យដឹងច្បាស់អញ្ចឹងណាហ្នឹងប្រសាទទី1ក៏អង្គមិនគង់ចាំវស្សានៅព្រៃសិបតនៈនិកតិយវ័នក្នុងដំណើរដែរព្រះអង្គទ្រង់ស្ដេចជាងមកប្រោះបញ្ញរគីមិនអញ្ចឹងទេណាហ្នឹងហើយក្នុងវស្សាហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងបឋមទេសនាបឋមចកប្រវត្តនៈសូត្រនោះសម្ដែងតាំងតែទីថ្ងៃពេញបូរមីខែអាសាឍនឹងម្លេះនឹងរួចទៅបាន100ហ្នឹងចូលវស្សាហើយក្នុងវស្សាហ្នឹងក៏សម្ដែងអនត្តលក្ខណៈសូត្រអីចឹងទៅដែលធ្វើឲ្យបញ្ញវគិអស់អាសវៈទីលេសហើយជាបន្តបន្តហោហែមកមានការប្រោះយសកលបុត្រសម្ដែងរបស់យសកលបុត្រអីហ្នឹងបានវស្សាទី2ហ្នឹងគឺព្រះអង្គទ្រង់ពុទ្ធដំណើរចេញអំពីអសិបតនៈមគ្គទេយវ័នជាលំដាប់រហូតទៅដល់នគរមគ្គធៈក្រុងរាជគ្រឹះបានទទួលវេលវណ្ណារាមណាហ្នឹងក៏គង់ចាំរស់សាទី2វស្សាទី2នៅវត្តវេលវ័នណាក្នុងពុទ្ធដំណើរដែលព្រះអង្គទ្រង់ស្ដេចយាងទៅសម្ដែងធួប្រោះប្របាទទិនពិសាព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទច្រើនសន្ធិសន្ធាប់ទៀតណាហ្នឹងហើយត្រូវសម្ដែងរៀបរាប់បញ្ជាក់គម្ពីរធម៌អាក្នុងវស្សានេះមួយនេះមួយហ្នឹងយ៉ាងណាហើយនឹងកិច្ចការដែលប្រព្រឹត្តទៅដោយពុទ្ធកិច្ចផ្សេងផ្សេងនោះមិនជាពិសាយ៉ាងណាក៏គង់ញ៉ាំងជ្រេចជ្រះថ្លានៃពុទ្ធបរិស័ទយើងទី3ទី4ក៏នៅនៃវត្តវេលវ័ននឹងដែរណាអញ្ចឹង3វស្សានៅជាប់គ្នាទៀតវស្សាទី2ទី3ទី4ណាហើយវស្សាទី5ព្រះអង្គគង់ចាំវស្សានៅនីគោដាគិរសាលានីមហាវ័នចិត្តក្រុងវេសាលីហើយនឹងមានការប្រព្រឹត្តទៅឲ្យពុទ្ធកិច្ចយ៉ាងណាខ្លះនៅគោដាគិរសាលានីមហាវ័នហ្នឹងវស្សាទី6ព្រះអង្គវេលត្រឡប់មកគង់ចាំប្រវត្តិសានៅមកុដបរគាត់នេះនគរមគ្គធៈវិញក្នុងដែនមគ្គធៈហើយមានពុទ្ធកិច្ចយ៉ាងណាប្រពុតបរិស័ទនោះអាហ្នឹងគឺមានគម្ពីរធម៌អាពុទ្ធសាសនាយើងទាំងបត្រៃដីដកទាំងអត្តកថាដីកាលសំដែងពីប្រាប់សត្វគ្រប់គួរឲ្យជ្រះថ្លាហើយជាពិសេសគឺថាខំស្ការភ្ជាប់ខ្លួនឯងនៅក្នុងទធัวព្រះវិន័យណាមានស្មារតីមើងមាត់ប្រយ័ត្នប្រយែងមិនឲ្យឃ្លាតឆ្ងាយហ្នឹងដែលជាប្រយោជន៍នៃការស្ដាប់សិក្សាដើម្បីអប់រំកសាងខ្លួនវស្សាទី7គុណចាស់ញាតិញោមជ្រាបហើយគឺព្រះអង្គទ្រង់បន្តពុទ្ធដំណើរពីក្រុងរាជគ្រឹះនឹងមករហូតមកដល់នគរសាវត្ថីសម្ដែងយមកៈបរិហានៅក្នុងថ្ងៃ15កើតខែអាសាឍហ្នឹងទួយទៅបានវស្សាទី7ព្រះអង្គទ្រង់ស្ដេចយាងទៅគង់ចាំព្រះវស្សានៅនេះតាមតាវតੰសាធុហ្នឹង3ខែសម្ដែងព្រះអភិធម្មប្រោះពពួកទេវតាដ៏ច្រើនទេវតាក្នុងចក្រវាលដីផងដែរក្នុងនោះគឺសំខាន់ពុទ្ធមេត្តាណាពុទ្ធមេត្តាក៏បានជាព្រះអរិយបុគ្គលណានៅពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់ស្ដេចយាងទៅសម្ដែងព្រះធម៌ហ្នឹងវស្សាទី8ព្រះអង្គទ្រង់គង់ចាំប្រវត្តិសាស្ត្រនៅនីព្រៃភេសកលាវ័នណាព្រៃជាទីនៅនៃនាងយក្សឈ្មោះភេសកលាក្នុងព្រៃនោះព្រះអង្គបានសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាប្រោសព្រះអនុរុទ្ធដែលបានទេពចក្ខុអភិញ្ញាលោកីហ្នឹងយូរមកហើយតាំងតែវស្សាដំបូងដែលព្រះអនុរុទ្ធបួសណាដល់ទៅវស្សាទី8ហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងព្រះធម៌ព្រះនរោត្តមអស់អាសវៈទីលេសនៅនាព្រៃបាចិនវង្សៈអញ្ចឹងក្នុងវស្សាទី8មានរឿងរ៉ាវហូហែអញ្ចឹងវស្សាទី9ណាព្រះអង្គទ្រង់គង់ចាំប្រវត្តិនៅនាខោសិតារាមណាវស្សាទី10ព្រប់ហេតុពិខុបៃគ្នានៅខោសតារានោះព្រះអង្គក៏កិច្ចចេញទៅពិខុទាំងឡាយគង់ចាំរសានៅព្រៃបាលីឡៃ
มีลำไรบำราบองมีสวามีอะไรจังใจขนมเปรย์นุวัสดีดับมุ้ยบองกวงจำประวัติศาสตร์ในขนมได้เนี่ยกระเทาะได้ในภูมิระบกครีมชั่วโมงเอกกะเนลีนะนั่งให้ภาษาที่ดับปีพระองค์ทรงควงจำประวัติศาสตร์ในเนื้อกรามดำสดังเป็นเนียนไม่จะเชิงแต่เชิงสาขาสดายแต่ยังอุตสาภาษากาสันหลักจะหลุดจากประจักษ์เครื่องนั้นนั่งในขนมภูมิเวรัญชีเวรัญชีมาปิดเมฆภูมินั้นกับชโมเวรัญญาเปรียมให้กำศได้พระองค์ทรงจำประวัติศาสตร์ใดใครในนั้นเวรัญเจียเครียมนั้นพระองค์ตรงตัดตัวในอาณาสาวิบะชันบานกอกระห้องใบคายนั่งเจียกอมันละอ้อตะมองนั่งมาปีกัมปีรบพระองค์ก็จะมุ่ยนั่งเป็นเข่าทั้งหลายคือตั้งปีศาสนาพระสมาสามปดทศนะนั่งนองการนั่งสองเปรียรำโพริสัตนั่งเมียนอิสาเมียนกาเหมือนเชียคลาเหมือนเป็นเจ็ดนั่งสาวะรบพระสมาสามปดทศนั่งได้สมัยในน้องกุมภีอัปเตียนเนาะสาวะรบพระสมาสามปดบานตัดตัวจึงหันไปหนึ่งบาทน้อยก็ใส่สาเลดังจังเต็มเปรียบรมบริษัทขนมเป็นนั้นก็การเกี่ยวกับมันเชื่อคลาเหมือนเป็นเจ้าท่านกับบ้านโตเตี้ยท่าอุตส่าห์มันหนักเงาอะไรนั้นบ้านเนี่ยก็เสื่อมก็หอมมาทำก็เสื่อมเสลี่ยไอ้นั้นโดยนักเขินใจเดียวขนมเรียงเจนโดยจะท่าจิตซ้ำมันหนักมันเพื่อการมันเพื่อสบายมีมุ่งแต่เป็นระบาดเองจังมันซ้ำนั่งทำก็ละอ้อนนะจึงทำได้เก็บดำดอนก็เท่าเสลี่ยไอ้นู้นก็ทางจังเต้ดอยอย่างน่าเย็นเย้าได้โกธาดอยเปรียสาวะได้จิตเปรียรีบกุลนะเจ้าเล่นรถชราความชราเทียบเปรียรำโกริสัตนั่งบาปปนนั่งเอาข้อเหมือนตอนอ้อบานตรังเจ็บปวดหายบาปเมียนคลายปวดไอ้เจ้านั่งพระองค์ตรงกลงในนั่งเวรัญญาเครียมนั่งนองกาเลยพระองค์ตรงกระจายเตือนนั่งเวรันยาเปรียมนั่งบานหมอกตอดตั้งปัญหามุ้ยฝังกระเครือกระเครียปัญหานั่งปันใต้ตกเตยที่มุ้ยฝังเหมือนบานเปรียปลายยาฝังเลือดลุกโดยจังหาสมบัตินั่งตกจอกปัญหาเนี่ยปลาจังออกนองโลพิมพ์เพิร์ดเวรันยาเปรียมกับบานสมไรเนี่ยพอใจไปเจอก็นิมนต์ฝังไอ้กวงจำประวัติศาสตร์นั่งนั่งซ้อมนั่งเตะแต่ลีแต่การตีหมอกดอ๋อว่าองค์ก็ติดตัวจำภาษาหนึ่งนั่งเวรันยาเกรียมนั่งเป็นนู้เนี่ยนกูในขนมเวรันยาเกรียมนั่งกาตูรุพอัดบายนุพองเฮ้ยตอนแต่เป็นนั่งบานออกกะเมรีจีรีจิโจมาอุปนดาจับเนี่ยตรอกนะเอาคลิกเตรียมแม่ซ้ำกดคลิกปิดเข่าซ้อมเอาได้เล็กเต๋อเล็กนั่งเหม็นเล็กเต๋อเล็กใบคายนั่งเล็กชงเนาะไอ้เจียงเวรันยศเตรียมแต่บ้านริมวนร้องไอ้ควงจำเรือซาหนึ่งนั่งหนึ่งภูมิลุ่นไอ้นั่งก็อ้อมตะตัวตอก็อ้อมจังเล็กได้หนักเมียบ้านพูดเนี่ยระเต้นะมาปีอุตระระเต้นะมากับบ้านจูบนั่งอยู่ปีเขาซ่องเตยผมใบอ้อมไอ้จังเต้ก็บ้านเสด็จจำนั่งบ้านใจเบียงระบักลุนไอ้ยังไอ้ที่เขาซ้อมปรามรอยอ้อมกองจำประวัติศาสตร์จมูกเปรียดเมียนเพียเมียนเปรียดนำไอ้พ้องจังปู่เนี่ยระเต้นึงก็ท่าเบียงว่าเยิ้งกระมมตบกรอนสำหรับเนี่ยเยิ้งไอ้ปู่เนี่ยระเต้ก็เมียนมะโคก็เมียนจมในสำหรับใส่นั่นนะจิตจราอันใส่จราอันรอยได้เราหายก็ชมกับมาตุกเขาซ้อมไอ้สับครุกเต้าช่วยรุมเล็กน่ะใบใส่เนาะช่วยรุมเล็กใบใส่นะหมกเลี้ยจะมวยขึ้นในนักใบจะรับมนุษย์นั้นจะตะเกนโลกเต้าแต่ชันบานรัวเต้าเนาะแล้วก็เมียนกาฝ่ายจึงหันไปหนึ่งบาทตอนเปรียสมาสามกดนั่งเป็นนักเป็นติดเต้าปั้นใจเจ้าบดาบานมาช่วยซ้อมกลุ่มเอาเชื้อรัว
ระบียบโดยเป็นโจเอาเชื้อโรคน้องจะทำเลี้ยงสิเชียตาจังปัจจัยบางอย่างปีเรื่องบายนั้นคือทางกอกระพร้อมอัดจับปักช่างเตยใบไข่ในนั้นเตยต่อแต่ไงกว่าระนาอำนาจจะบอกเมียก็ออกเตยเวรจะเปลี่ยนนักเขินก็สุขระหอนมาไฟบุญกุมก็อังสมก็มาตกสอกกระดกบานก็อังตรงจุดใดอย่างปีบกกรรมหรือว่าก็อังนั้นนั่งนั่งคือภาษาที่ดับปีน่ะไอ้ภาษาที่ดับไปพระองค์ทรงกรองจำภาษาในจาริกะบรกฏในเนี้ยนกูจาริกะในที่ดับบุญพระองค์ทรงกรองจำภาษาในเนี้ยวัดเจตกุลในเรื่องราวครบภาษาทั้งอ๋อนั่นเองภาษาที่ดับบุญนั้นประเดี๋ยวเขาครบไปจนมาเพย์ใหญ่นั่งบานอุปสัมปตีจิติขะในนี้วัดเจตปุณณ์นั้นได้เปรตมาสามพุทธกองจำประวัติศาสตร์ที่ตะปูนเมียนเปรตไรปัตตุโมกเลียนเกี่ยวไปเชียเชียใจไอ้นั้นคือในขนมประวัติศาสตร์ที่ตะปูนนั้นประวัติศาสตร์ที่ตะพรำรองตรงกองจำประวัติศาสตร์ในนิโครเทียมเนี่ยกรองกับใบละพอกรองเยี่ยงเต้าปีมุนให้เนี่ยกรองกับใบละพอกนั้นปัจจัยเหมือนบ้านกองจำประวัติศาสตร์เด็ดเพราะผู้เป็นเงียบสมัยเปรตเวสันตระเจดดอกไอ้ใจสับกรุบประมาณไงนั่งเต๋อพระองค์ทรงสดายเยี่ยงตลอดเจนยันปีนโกสบายละพอมาเวนเดตันในภาษาที่ดับพระรามเนี่ยพระองค์ทรงจำเนื้อในคราวเทเรียมนั่งบานมูลภาษานั่งไอ้ที่ดับกับมุ้ยพระองค์ทรงทรงจำภาษาในนี้อาเกลวะใจใดจิตครั้งอาลวีอาลวัยอาลวีนั่งเพราะอาลวะทิเยะนะเพราะอาลวะทิเยะนะฮะอาละวะกะทิเยะนั่งก็ตรึงสมัยที่เรื่องอาละวะกะทิเยะนั่งได้ขนมเอกตะเกะรบหัตตะกะวาสอนนั่งปัญญาต่อองค์ทรงกรงจำประวัติศาสตร์ในอาเกลวะใจใดจิตกรงอาละไว้นั้นขนมวาสาที่ดับประมวยขนมวาสาที่ดับประมปีตรองตรงตลอดหน่อจำวาสาในวัดเวลวันนั้นวัดเวลวันนั้นให้มาวาสาที่ได้จิตมนใบนะนั้นไอ้บานที่ดับประมใบที่ดับประมบุญตรองตรงในจาริกะบ่อปอดในนกูจาริกานั้นเมียนพุทธกิจอย่างนาอย่างนาเมียนน้องกุมภีสับครุปกานั้นจาริกาบริกวัดเคยเมียนใบวัสานั้นในตีมภีพระองค์ทรงจำวัสาในเนวัดเวลวันนั้นตีเวลวันนั้นบานปรามวัสานั้นน้องมภีวัสานั้นพระองค์ทรงสมรจพุทธกิจมีเงียบให้คราวนี้ก็จะมีเงียบนั่งจับรถประจำไงปัญญาธาตุน้องบอกให้ภาษาดำบงนั่งก็องกรงจำจะเริ่มกันไรเนี่ยทำนุ๊กทำเซ่ละดาน้องวัดน้องตรีกล่าวดังสดาเอ็นนะจับรถจังอ้อนั่งปัญญาดอกคราวนี้มาจับปีภาษาตีมาให้มวยมาเนี่ยคือพระองค์กรงเนื้อเนื้อครองสาวไทยนั่งใช่นะนะกรงในเนื้อกรงสาวไทยนั้นวัดปีคือวัดเจตปุณณ์ได้เจริญรับบานาถะบรรยากาศเทไทยนั้นปปีรามได้เจริญรับบานเมกีระเมียดาได้ให้ทำเมกีระเมียดาคือบาติกาวิชาคาหนึ่งไอ้เมียนชั่วสันนมัดไม่ทายเจมัดได้รับบานเมกีระเทไทยไอ้เมกีระเทไทยนั้นคือหน้าคือใบดาขมีปัญญาดอยนาจะได้เชื่อคลาหนึ่งอุบาสิกาวิสาขาได้น้อมครูนไอ้เอาน้อมเชื่อประกวดสมาติเทโนประบาลส่งเยอะก้นประสาหนึ่งไอ้เพื่อจิมแม่ไอ้อุบาสิกาวิสาขาก็เมียนชงวทานเมกีระเมียดาจังใจนั่งยังในนี้นกูซาประเทศนั้นบวชปีนั้นวัดเจตปุณณ์
phong phong chăm ra vật xa, rập xa rập tới ban đập phẩm buôn vật xa. Nơi vật phục tìa rán, ban phẩm mùi vật xa. Vẫn thế vật chê tập quân nâng phong phong ban mùi vật xa rùi hết nông vật xa thì đập buôn á. Nông vật xa thì đập buôn nâng. Mình chẳng chạp ông tì vật xa thì mập thầy mùi mà nâng. Cứ phong phong chăm vật xa nơi vật chê tập quân nâng đập phẩm vây vật xa tiệt. Nơi vật phục tìa rán nâng phẩm mùi vật xa trời chế mập thầy buôn. Một phê buôn nâng một phê môn để rộp rùi hơi về trời chía, sai sạch buôn. Lớt lấy cho bà xa trong cao chế để tổ ông mình bán. Cuồng nữ ní trong sao vật thầy nô. Vật chế tập quân rưỡng vật bọc bìa ràm lai cứ tổ ông. Cuồng chăm bà xa trong cao nữ về lộ vẹt kriêm. Chịp phùm chmô về lộ vẹt kriêm nâng anh. Chết trong về xa lây đàn. Nâng vật xa thì xài sạch bấy chứ vật xa thì xài sạch bấy nâng đại bệnh niệm tình tiên xâm liệt của ông phải đại tiên đại bệnh niệm nâng chỉ cần phú lơ vị thần này chẳng lại này kháng miền áp hình nhiệt thông mà hạ hình nhiệt ném đó nè mà hạ hình nhiệt ném giả thị tiếng phật tía cả cha na nâng chẳng hay vật xa thì xài sạch bốn cung nơi vật chết tập quân vật xa khi sai sạch trảm nâng cứ bảo ông trung cung chăm bảo vật xa nơi nế về lộ vẹt kriêm chết trong về xa lầy sai sạch trảm nâng ấy bảo ông trung miên bảo vật thầy ca ấy thì khẩu chẳng lái cung chăm bảo vật xa nơi chung vinh trong về xa lầy nâng. Mình bàn ao cho con chăm bà vật ta nơi ngài thế. Nắng đầm bay ấy đầm bay tha bà ông phải đẹp nhịp tiền tới nâng trời Phật tiên ở vạp cho nó đó phì khọ chẳng lái thấy phì khọ chẳng lái đầm bay bàn toàn ca phải đẹp nhịp tiền là bà ông chẳng đọc tê chênh vật ta thì sai sẽ trăm nâng ạ. Trên vật xa tì xa sạch phạm nâng, nên tùm đầy trả nó nơi khăn nóng mà hát bà rẻ nhịp tiên là sốt nó tiến. Nà, khăn nóng hát bà rẻ nhịp tiên là sốt, bởi đọc này dân lấy đọc phù mùi nâng, dân rạp tạm khai nâng mới đầm bây rô, bởi trẻ vật phù ngục liên trẻ nhịp tiên á. Trên vật xa tới, thầy ấy, trên vật xa tới, bàn, bà rà rà nà trên vật xa, mình đọc phạm cả khai sạch. Từ tới bàn rừng nôi giật tới, bình báo khai cả đập nâng á. Chánh vật xa, tí xa sẽ trăm rồi bác phóng bàn mùi khai á. Nâng, bây giờ, trời bọt bệnh tiền. Rồi tới, bần tòm tí trời bọt bệnh tiền cầm đặt khai tới bàn bệnh mà mô kỳ liền. Nâng, rồi tới, chập một tí nâng mơ. Mẹ thật xê bọc mẹ con trai tì xạ nữa. Đập rạm ca khai tì xạ nâng. Nâng rồi viên quần mạng thay nâng. Bảo ông trông trạch yên chênh nhầm tì nô cô bê xa lây nâng. Chia lùm đạp lùm đòi máu. Ây bảo ông trông tuột mơ nơ. Kìa mẹ nịch cung tì krong chưa nợ bọt ấy nâng. Tam lùm đạp lây nâng chì chồng trời để hơi thật bạch chân mật chất sân nạn nữa. Đôi chân là cô về xa lấy anh chân. Đó ông trông tuột mới chỉ trông cài. Đó hốt máu. Đó ngay. Đó bàm cá. Hai tỷ xạ nữa. Nơi ốt chiên là có mua lật sắc. Để tăng nơi nghiệp lấy. Trời chỗ tới căn là cô của xin ra. Nâng hay. Rừng ra đây xâm tay. Nơi khăn ông hà bà rẻ nhịp tiên là sốt nâng. Có bức sá đa là môn cả nà cun chắc sắc xa tới. Nguyên tới cái đây trẻ xa châm ra hẳn lãng. Nguyên xa tới đây. Tầm bây nâng rạng xa luôn nơi bàn lõ nơi khăn ông cun là thô. Nguyên hệ rẻ nâng áo tập bạc mòm tòm. Nguyên xa nguyên ca sắc xa bộ phật bạc rịp bạc đòi lõ. Có sáng luôn nơi bộ phê. Đòi ở trái ca sắc đạp chá ra sắc xa riêng sốt chá ra nâng. Thì nên thì đây chúng về nâng phổ quát rương ra rồi bỏ phía. Và đồng tôi để ta phía chúng ta xa một khách tư, chú rết là nó phải chả ơn tư.
hay có nức đôi chị thà và đặt chân chị ca cùng qua ca khoai qua là lo hạt lấy ấy nơi khăn ông rương rương lâu cái bị say nó về mình tới kể cho kiểm tra nhảy nhảy ấy trở luôn nâng đôi chị thà ban sinh đó thoát được cột máu anh ta sẽ say chân những cái phiếp chụp bốc chụp bao u ai về lâu cột pha từ đó cầm cái lệ sập rụp cả nó bàn chưa nàng hay đường ra để sầm tai nơi lòng hà bà đệ ni tiên là sốt nắng có phước sa đa là môn cả na quân cha sắp xa tới miền tây đây triệt la chầm ra lớn miền xa ở đây chầm bay nâng đại xa luôn nơi bàn lõ nơi lòng quân là thô miền hệ đệ nâng ao tập bạn mầm tòm miền sơ miền ca sắp xa của phật bà đệ bát đòi lõ có sang luôn lại tập bay đòi thấy ca sắp đặt tràn tập xa liên sốt tràn nữa thì miền tây đây chừng về nâng của vật đường ra rồi bóp ra bầm cô để ta biết mà sam put cluster chưa được làm nó phải chăn tơ thấy có nứt đôi chân thà và đặt chân thì ca cùng qua ca khoai qua là lo hạt lấy ấy nơi khăn ông rương rương lâu cái bị say nó về mình tới để cho chuẩn bị nhảy nhảy ấy chăn luôn nâng đôi chân thà ban sình đó thoát được cột máu anh ta sẽ sai chân những cái phiếp chụp bốc chụp bao u ai về lâu cột pha từ đó cầm cái kệ lệ sập rụp cả nó bàn chôn mà nơi khăn ông sập phiếp nơi của cơ sát sắm đại miên chụp nung chụp náo chụp cột vào thì sập nữa vừa ở đằng luôn chẳng nâng chỉ phải giáo này cả đại dương sắc xa vị chia của Phật Tất Na đây lòng rương ra sai từ Phạm Bồ Tát xa Phật Tất Cách Giang Na Giang Na miền ở các chim cành chim bát đang rìa rập mùi màu vẽ mùi vật xa mùi vẽ mùi vật xa miền sầm đánh từ sâu na ná nơi không vật xa nục nốt nâng cổ cu chìa ca chìa pha bây giờ thì Phật Bồ Tát sát nữa trên đó sôm an mô tân y na sôm an mô tân y sắc xa bạch phù chìa bản tỏ trên đó nơi không sai ắt lên bậc phu sai lên tỷ rồi hạ tập làm nên nơi sở nơi tâm tài tâm thai mình to nơi lòng ngày này thì kiệt ngày phải cái tay vào sập rồi na này nhiệt nhộn bằng phu nên có niềm mà được đầy đẹp xa nơi vào sập sờ đôi khi miền ca bận thay nơi cầm lăng còn tập cho bằng chuyện vui nâng là thật tới cứ kể lại là nồng tình đàn này chất là bậc lươn hay chưa bị cháy cứ tất cả rõ nạp tuân chạy lúc là ông nâng anh để bán bạp bạc chi ốc bạc xăm bạc tía từ trong triệt chụp bộ và ông tha chia nẹ chụp băng từ chụp băng chia mùi nâng khám ăn thật trời bạn đó kỳ lệ nông chụp băng nó bọc luôn nâng ní cứ chia ca thơ sinh triệt mùi đó dựt dư vên ngài chia sân kriêm rằm rây kray lên để tùm rộng tới bàn chân nét rây rây sức rây chi kiếm mừng mắt và gặp tới chi rớt chiếc chân này đòi tới sàn cắp rưu cơ chân chân nâng từ chân nét chân phô sân kriêm lên dân mình chồng chợ băng mình chồng thì chất to tăng ấy nữa còn mình bàn đây thì pro chất đấy từ kể lấy vì nằm nằm máu này sẽ đầy tục lọc lăng là chất đấy từ kể lấy nắng vì nằm biến biến vì nằm thuộc sự cấp đó sắc lâu đây nơi khao mình là bỏ kịch lệ
Đại kỳ lệ nâng dây chỉ lệ chân lệ nó xếp nè. Nè chẳng cứ ca tài dân nơi chân nơi trong ca biệt biên kiệt sừng cật ruột rất tâm tình kỳ lệ dây chỉ tốt chẳng là khá lắc. Nâng dân bàn chỉ riêng thầy nâng miền sâm mà thực thể tạm địa này ca sắp ra khổ dân ọc rộng rưỡi rưỡi tới căn thị trường trời tới tràn tới dân khơi thà mình ai cho dân tròn nơi ban ở đường biệt nâng ấy nâng chẳng dân ban ra khổ bệ thị này nâng chỉ sắp sắp ra cha đâm bầy đập nôn ở dân riêng chóm nơi khắp buôn giúp tất sắc đâm bầy nâng tỏ tăng cho bằng chữ nguyên năng kỳ lệ. Vì vợ ông trông trắc xâm đại hay lực nông bởi kia tha thò mở vật và rục tự lỡ bởi niên cân đồn là kê xây nó. Vợ ông xâm đại hay vô xa hạt xăng xa hạt xê nè xăng kia mê mê nục xê chị nê ê càng chạc chê dì mặt ta nắng sạ về sang kia mẹ chất tầm mau bậc cơ chân nè mà nụ nông thần kriêm mà bọn cụt nâng mà bọn mà liền nè nè dô ta sang ta sẽ nè nè cụ là để chân nè nè mà nụ nông thần kriêm nè mà liền nè từ ca chuyện nó mình chỉ một hai chữ ca và sai thì có vấn đề một cơ để ai chấp bằng chuyện luôn anh bàn miền chấm này miền chi chấm này lời luôn anh mình nhé ấy căn chả chi về mặt ta nặng lắm chuyện luôn anh nó cứ cho mình nhé cứ luôn anh nó chẳng và ông trông xâm đánh cho bà cơ nụ ấy mô thà chính nhé miền chê chính nhé và khai đêm nông thần kriêm chẳng dân miền thịt đầy trị o nà chùm cô nhẹ đầy thơ thần kriêm á nà bởi dân chính nhẹ thơ đáy có chẳng thơ rư có trị o tam rập biệt na có miền ca và vượt tới chân đai nông ca từ chuyện thần kiếm cứ chuyện nhẹ đặt tay mình từ thần kiếm sớm rồi cùng khăng khla thông tông ấy vậy nè cả là bờ dân miền cù bị chăng cù bại bại vì vậy nè buồn đậm nè ấy chăng hay hai tầm bay nâng luộc tập tên cho nên nẹ đất tí ở nâng dân có miền cái đây trên o sắp bay cho tam kỳ lên để bài cao là nâng thầy dân cho nên kê dân bà xa còn bà chiếm kê có bình tay có cu ở dân nâng thà cu tệ yên khám hát bù dân ai cho nên kê bàn cho ra mến ai chết nè đã tây ban tràn vận tải tận lọt bài mau chỉ chăng luôn ai mình nè mình chăng nè đã tây ná chăng luôn ai nhưng ta tiếc nó nằng cuội mặt hay miên là chăng nhà được biết mình prôm bị giật nó nằng có rừng rất để cuội dân sao thằng rể năng thằng về chứ năng miền là riêng thảm cho băng hơi chán anh em về mà giang đó miền làm bán cho băng chứ nó phải rôm chân cho mong đó về mình đăng thà luôn anh đại miền kỳ lên nắng về chỉ cùng pu sập trời chỉ mui năng luôn anh và quần áo về ớt đắng ban ấy năng cò tập tiền làm bậy cho băng năng về mình đăng thà nà đây chỉ cầm pu sợi dây cho mấy luôn ai như làm đại đăng co, thì mấy đăng làm đại bạn đặt thuộc về
đập khá đại hay nó cứ nơi để mình đăng thì nó rầm ăn đập tiền nói trong kẻ luộc chỉ mùi kê trong để chèn nẹt được tê anh chẳng thấy tuột bị chèn bị lòng bị nặng bị na xa rầm thế nào thành thế này không sắc na ní có ông rầm lực hay rầm lực tiền nữa ắt ta hạ về chỉ tăng xa giao cả chèn luôn ai những cái ta chèn năng văn tài đại vật quân prom co nơi cầm lang tóc prom co nơi cầm lang tóc cầm đấy chắp băng chuyển mũi nên năng sệt trời từ cái lẽ nó về to lại đăng vừa đau về to lại đăng thả cầm pu sệt trời nên cứ mình nè đã thấy cầu na cứ luôn anh đại chỉ nè miền cái lẽ nó năng chưa cầm pu sệt trời na mình miền sệt trời đất tây hàng cầu vậy na, ôi mà xem ai đang luôn ai đang miên cái lấy thế, đất tây hàng cầu, tôi chỉ rập liên nè cả đấy, thấy cai sợ hai, bình say, cặp sầm lấp, ắt miên, nết ta, tra tận đây, miên cái đây nhiều chưa lấy cả đấy, cầm để dây đôi để đặt mang đất tây cho nên, còn để trao mà nè pin nè, để mà lui mà phăn. Rồi có thể nói một phần diệt biến dạng nào đòi dương nó phải dương khai tọc lập nào cả hai năng gần để chào ấy tạm trọc tạm phùm ấy mà phần mà cầm lập mà cầm riêng mà cầm hay năng nó dương là phê khai nào cả hai năng có phần tay dương ạc khai luôn anh đã chuyển đến miền kỳ lệ năng luôn dương đại diện nẹ miên kể lệ nâng ta biệt biến dương nâng phần nào màu hơi dương tìa màu hơi sân đó biệt biến phần nào màu hơi nâng rọp tiền chiếc cầm nào để cờ tư trang ốc nâng chiếc thị chiếc thị mô rập nạ đại phật chăm chiếc cầm nào nữa nâng thấy ác từ sau vị ba đại ca mà ông tí cầm mà kỳ lệ cầm mà kỳ lệ nó sẽ cứ làm bờ cầm nó bị ở trái kỳ lệ cạt lên nằng hai thằng cầm mà kỳ lệ nó gần năm ở viên bích ba nằng hai bích ba đại tổ phật tử đại ba phật cầm đại ác cơ sao đại cầm nó bị viên thì cái đấy tục lầm ba giang na giang na nằng giờ này không tập đại chiêm mà lâu nó giờ thả vì mình sẽ chỉ tục lùm bà ấy phần tay sẽ cái đây nè vì lùm bà nó hơi nông ở bài dục khôn trong xa rạp vật cái nông bà nó có rốt thịt luôn ấy chỉ nẹ miên kể lại nâng nâng hay nâng trời bình to sẽ cái đây tục lùm bà về ngày mình to trả nặng từ một tiết nô đòi dùm lá cá để mình toán o kịt này năng đào dầm lá luôn anh đại chỉ nhận lời miên kỳ lấy nhé chỉ nhận phơi sẽ cái đấy tục ở luôn anh phơi xong xa rồi vật đầu bên trái ở luôn anh nhau năng tục tục nông xong xa rồi vật đi bờ này dây tì cu ở lập lại nó thà việc chơi chiên chua bờ dây chỉ cái đại nó chiên là độ à việc chơi năng để về tham gia sản xuất về trên đất đai và ông chuyên nghiệp và ông trung tâm sản đài nhất chứ nội trường cái đài nội trường chưa đại trường là nhất cái chiết chế độ mở ra năng đây sau cái đây tập chưa tập đầu mình nó chẳng là chẳng là cứ về miền chiết thì chăm nông vật được sáng sáng hay nông nước có về miền là độ phải để cha là sâu rạch cái thòng đai năng chiết chế độ mở ra năng ai chẳng ót khai nó vì ấy tham mau một tí luôn ai nó ngắn đại chuyện niệm niệm kệ lên mà nó thấy công phu sạch trời có bao dương đại dương trời bị chôn mục chìm mùi năng có cứ luôn ai đại chuyện niệm niệm kệ lên này bệ sanh ma tam phút và ông trung bằng riêng ở giờ nó niệm mà đây đang luôn lá qua sạch trời phật phật cật hay từ cà to tăng chập băng chìm mùi nên năng sự trời nằm đôi chìa sự trời cứ lô khe trời cứ tôi xạ mô hạ ấy nó tiếng
để nằm mau đây thì cái đây tục cái đây nằm bạ thì cái đây chân yết chân ở khoai khoai nằm chặt chân để sập ngay nâng à, mình chẳng bạch kịch cụ ấy từ tây tạ là cột về ngay có dân con nằm khơi ẩm na chỉ là có sạch trái là việc biệt biên nông thì vết rồi ngay nâng ta về miền thì cái đây chân yết chân ở về miền ca tan tân nó phần đa phần ta anh ấy vết lọt đến chân rồi thì khai rồi thì chúng ta mở tới có hạ đôi khi mình đăng thả vì dạ vì dạp vì tục vì đồng bại nâng phần nà phần tay cả nà bờ phút bò rì sát dân miền ca phạ đức bạc nơi phật hồ ở rộng bánh nhá phần thu phần thoi nơi kia lạc nâng ban khắc lạc tới ấy phương ca phrip tâm khní mà đoàn bánh tích mà đoàn bánh tích bạn dân khơi thả ca để bình thu bình thoi nơi thì lấy năng chất bàn dùng tay để bình tích mình rồi hốt ấy cả đôi chỉ cần nặng chỉ cần nặng chỉ phê nâng cò khơi thả vừa khâu hầm pi ca để vừa bật tay được năng một nai thì lấy năng ngày nha năng để sọc để ngọc để thu để bay để bắt nơi thì đây còn qua lại năng dạng là năng trăn tay chỉ cần nặng chỉ cần nặng bình tích bình tui bình tích bình tui để dân ban ở các chỗ mà tập ca bật hồ nên nó dân ban chụp bật tiếp bật năng bật tác dân có ai tầm bấy xong tiếp đăng thả lâu đời bật tư tầm bấy cầm chặt bóng nơi kỳ lê ở hai miên trong tập thân à đi thầy cao na bờ kỳ lê nâng ai trời cầm chặt bóng ở tư mình đang chỉ sọc cây na thế nó năng sọc cây lê na đưa chụp ra đây và cơ ấy để ở kỳ lê miền Pri Hành Nha con đề nhẹ ấy mới đề lâu niệm muốn từ nơi đến đây này Pri hai một tiền phi tịnh đọc năm này miền đầm đây từ cô chặt con chỉ đẹp mầm ra su từ lúc ấp sập thế tập thế lúc cắt tục nâng thả mình ban chẳng ham ấy rồi bóc mình nuốt rồi chu rồi phai ấy từ kén ở chăn nó lúc cắt tục thế thở thế ngày lúc khay khai khâu Pri thì sai ấy thế thở thế nàng rương khay rương khai rương nhóc nhớ tập phật ấy tập tích tập tui mình mấy anh trong thần đàn miền chỉ vết luôn đấy đòi chỉ đây xài một xám để cái nông tây cái nông nâng chân tay ấy rồng chăm tế ca rụng luật khăn đây thì ca rụng luật phong xa rồi quạt này rồng chăm tế pê về liền nàng anh chẳng hay dân mình đang ấy dân cất mình khơi nhé chỉ đây sọc xài một quả phê đây vừa cơ đôi chị phía ở phần chẳng lại để lộ thật hay ông tiên chị đây qua khoái nữa nắng bàn đòn nơi cọc chị tì phân nốt nâng thần tái dân con tè phùng man mơ tiệp tuôn mơ đồng tiên chị đây cũng qua khăn lùng bạc cho nó được bê được kỳ lấy việc thao lăng việc phục lại nốt tư chỉ mùi nên nâng ca để bàn sắp kỳ lê đòi ca nó cử lớp đo cực phu bê khóa để sắp đập và thua tới chết khóa chết nâng ngực ngọc ban du ban chạp ấy nâng dần na nâng bê lệ miên bảnh nha chìm ra anh lên nông ca sắp xa bị cha rồi na rụp và thua nâng niên mà thua ấy nâng được ngọc khóa khóa hành chấm anh nâng coi dân ai khó rịp tìm và đôi bán vì ca để miên kỳ lê về lùm bạ dần na hay nâng ca để thu thôi nâng kỳ lê nâng về sọc ngọc dần mấy anh em bằng cái anh chăm tết ở dưới miền ca và bật tới đầm tây chấm rái nơi cửa sau là phù chặt bằng thoi nơi kỳ lệ nằng dân thi khoa nhá anh phi rương túc là mạ phơi cai dân rồi ngay mình men chọn ai chào mà lui một phần ấy tê nằng pro lại ca thơi từ đôn là cam vay tọt ấy chân tới dân con từ lưu từ chào nâng từ vay nữa từ tây phù mộc phù mật ở hai dân của siêu thọ tuần ai nhé nâng mình bật nà từ cá đầm bay ơi bọc phơi ná một diệt biên và há một thơi từ đôn là cam lê rú cái là bao giờ thì nâng có bàn tay và sân chỉ miên ca diệt biên ca và há rư ca thơ tử đôn lực căm ẩm tì sập trâu thì chào măng rư ca ẩm tì bỏ cửa là nó về ai cửa bật tư tử tư nơi sạc đây tục lùm ba tại căm à, ca giật phía tê tại tam ca giật phía cứ phía cài nâng bằng năng tê phía cài nâng về ai chỉ
chia vị sai này ca tự tu tâm thoát bạt đây cần đắp đây tầm đây tầm bong rứ cờ sát ra vút sập rốt chèn chèn phần nào nó dừng khai na cái nó dừng mình bật na thế nó dừng mình trời ca thế có phần tay hay là vậy dừng thì cha ra na nữa từng ốc nè bờ rốt trời nông lốp đại miên thì cái khăn cào cào là nó nơi về để miền tây khăn cào cào là nắng ta về nhom nhí về biệt biên về bà ha về đập thành đa này chặt luôn ai nắng có phần là ở miền tây đây từng đây riêng đây kềm cầm che cho đói phơn cầm thần ca khăn ca cào nắng nữa nè đại vì mình men chia bị say này mang chào sạt trời ấy khăn cào nữa mình men chia bị say giờ mấy thằng nè đợt tây khăn cào chào mang sạt trời nữa kể ai bà ha biệt biên với bàn trăm tết tám lời cai cho tình đó năm tình tay đo cho lời chất nên cứ nhẹ đời tây ná luôn ai nhắn về cả ha biệt biên đập đập lên thì lệ miền ca khẩn cầu nâng chia ta ấm vừa ở miền từ đây tục lùng bạ đọc cài đến tạm lời chất nữa chứ năm thầy vì chỉ hết nay từ đây tục lùng bạ tên tên tia thường tây từ đây tục lùng bạ lời cai câu việt miên cả khăn cào thì lẽ nông sản đàn nó chỉ hai chỉ rực cuốn phong đa được chuyện đặt khăn khăn cào mình tên tới sầm lấp nhẹ đặt tay rồi hai sầm lấp luôn ai rồi cả khăn cào nơ miên ca tầm bề si nằm bự tròn co rực cuốn lốt tầm đẹp chưa được rực cuốn bờ ha rồi kêu sơn tra vật nà nà anh ấy việt miên ca việt biên đo từ tam phơi cài nó từ ti nào thì ấy máu pi chỉ cái đấy tục lùng ba đỏ cài lên nâng án nòng thần đàn để chặt nằng hay hai đấy ban chỉ tục lùng ba là cầm kia khăn mà lết nòng thần đàn để chặt nâng nẻ na chỉ nẻ điện biên luôn ai nhá nâng trong kia niệm ở đây nẻ là tây na đấy hay tự dưng kia niệm chẳng tới dưng ai niệm ủ bài đó sai bàn đây rồi nở về để dưng khăn nở về để dưng khăn khăn hay rừng rất để khăn nó mỏng tự dưng chật thả rừng nín việc cao mau ông tí nhẹ đợt tì vì chết tình lực hơn tha mau ông tí rương thẳng trai ông chân tới vì vùng về mình đang tha luôn ai nâng án chỉ nhẹ biệt biên luôn ai nâng đòi ca khăn ra đời à thật sợ đòi kỳ lệ trên tầng ốc chẳng nơi không thích đây nên nâng ai để dân ban chào rồi nà tầm này nì khá tầm này nụ khá sập rụp ở cá dân ai đầm bấy miền xe chỉ ti tăng tọt xe lá đến chỉ thành đấy chỉ cần lấy dùm ra tọt tọt tăng tọt bọc chìm rung tọt chỉ xe đang hay nâng dùm ra phần to phần cao phần rưng phần lặng tọt tọt từ ấy tập từ sát thế bên lẽ, tập từ vi lý giải bên lẽ, tập từ sát tế bên lẽ, tập từ samadhi bên lẽ, tập từ panya bên lẽ, năng cầm lăng tập nữa hay để sản phẩm cho băng cho mui sát tế nữa, rồi thay cho entry, rồi lại tập năng ấy cứ chỉ nhẹ lăng chỉ nhẹ phù cai, năng miền miệt thầm thầm, năng miền sát thế chuyện đây sản phẩm căn nơi ở vật, nè. Miền vi rì dịa cư chỉ chương để xâm rốc cho tới thân ông ca bà hà khám ăn sạch trời. Miền sạch tệ cư chỉ áo cross xâm rạp ca bia nêu à vốt rồi bỏ sạch trời nâng cầm áo dì miền ca biệt biên đó đọc cài đi. Ở áo cross nâng anh chỉ áo vật ca bia nêu khương sạch trà vốt nâng. Miền xâm áp thị miền cầm lăng này chỉ cái ngọc để có bật tới prom chỉ mui cái này năng sự thi vi lý giải sự tệ năng ấy cứ thả chỉ cá để ai tầm bay năng tăng chặt móm là hàn nòng ca bị giật nòng ca chọc băng chỉ mui cái này năng sự tệ cứ chỉ tu cầm lăng cai rồi nhẹ để chọc băng vừa trở lại trái cầm lăng cái mòm tòm nâng đôi khi thật sự trái nâng tức sự sắc nâng bài nhớ nâng thì ọt bài thường mệt cho bằng bán dạng làm mấy sự ma thị nâng chỉ tu cầm lăng nâng nông ca để tăng chật mòm đầm bay nâng quỳnh chất nâng bị bệnh đôi chia cầm lăng cái với đồ bò
thể hiện dần. Hay chừng này bản nhã cứ chỉ ở vốt nằng để trời ban bầm bay phồn khăn cứ ạ được chia nó nằng nòng cả để từ sân kềm chia nơi nơi khăn thật trời cứ kể lấy cầm rác trăng ai đây giờ mẹ tôi cho cái ông bầm bay và cá cả là nằng cứ chia chia chừng này để ai xăm là nặng để chia nơi kể lấy bàn ngọc rồng ngọc nơi ba thầy nước lớn lớn nơi tuấn cứ khăn tay nằm khăn tay nên cứ chỉ tuấn rồi bao sao mà nã rồi thả chia cầm lăng rồi bao sao mà nã để bán cho nên cái đấy rồi khăn tay nó liên ca ôp thắm đờ còn tọt chẳng lại liên sự thi vi lý diệt sự tệ sa thị bản nhã để liên ca chấm ra nơi khúc của sao là thố đòi là khăn tay cứ chỉ đây ở thôn nằm ai tham ở đa tham mà nã rồi nên phục sinh cả đời chất chất mệt ta miền ca rập an bầm non bát nào ấy sập lốp ban thì cái đấy sập nằng mệt ta nấy bờ biển đấy đôi chỉ cho là na rồi bọt tuồng chỉ để bọt rồi về cần đa là cà phê há cua chỉ tì cười còn nằng chỉ cho là na rồi bọt tuồng đó thì pro ấy thì pro khăn tay nên chỉ tụt xuống tuồng chỉ đó nòng đầm này ca này chỉ rất cứ khăn tay như anh ấy đại chia về chia cả mối ai cho nên nơi ốp sạ rục tráng nòng đại triệt sa ma sam put và ông trung tra sầm đại chia tập bạ phua đỏ đóm nè khăn tay paramang tập bao tay tay khá nè đại phua nẹ bùa thằng cai sát na môn ca và ông ban tra chia đại nữa tay thuê tập bạ thúa đòi hôm nay đất hôm nay cay nó ơi lùm ba ọt ha cho trăm tất khai rủ nghe rư cò đê nông bần ba thuê tử rôn nực căm lời cay nâng sọc cực dàng nào dàng ná đòi kết thà ai tầm bấy nâng cầm chặt bóng thịt lấy nông tình đàn bàn tại bà ông tê trả đấng trông và ca tầm đàn chị ẩu bà tập bà tìm màu nâng thá đây ớt thôn nè, ẩm nắp cái đây ớt thôn nè, chia tập bạ thua đọt đóm, nông ca cũng chất bong nơi cái lấy nông thần đàn. Nâng, hay cứ chỉ cầm lăng, rồi bó xàm nạ, cứ chỉ tuông chê chìm nè, rồi bó xàm nạ, priêm, nơi khả nông tổ quốc tất sắc nạ đi. Chẳng, khảm tay chỉ tu tuông, đại trời bàn lược lá, chìm nãy, mê tá, ban chỉ tha cho là na bỏ rồi về này tuồng bị bơ ăn thua tại mùi đời khỉ ăn thua rồi bỏ khăn tay hay đằng này tá cứ ạ tô sạ chết được sập thì còn đằng miền cây trên khỉ rồi khăn tay miền cây của bơ tới đằng bấy cũng chặt băng nơi cái đây cào hàm khoát nơi cái đây cào ban ai chừng này mệt tá anh em ca và bật tới đằng bấy anh nó thua nơi bị giáo bật na bị giáo ở đó sập sập anh em đi chịu cây để xin nghĩa rồi viên hàm tây hay nắng mê tà hàm tây nó viên miên cách rồi tới đồng đây hàm khót chắc nơi ở đây cáo ở chùm này mê tá miên ca bật má ăn ưu khô giáo ở đó sập sạch nâng phân tay ông thố thì ạ tô sạch nâng chân hay sao rạch chặt sao rạch chặt nóng cứ từ đây ngập nghiêm riệp rồi cứ chỉ tu mô cho nẹ thiê bà rô bò nẹ thằng kriêm cứ kì lãnh nó chứ sao rì chạy nên cứ ta chỉ từ cái đấy trê o đó là o hay nơi đâu chỉ cái đấy ngập kìm nâng bà rai tam sắp sao rì chạy cứ ta chỉ cái đấy trê o đó là o mình phải trê o nông kì ní cứ ta bà rì tức đâu chỉ cái đấy ngập kìm bà rô trê o nó nâng chê chùm nè để chứ nè sạch trái cứ kì lãnh nâng ấy có miền ca bà rì tư dàng ngập kìm là o miền từ đây phía Obama đôi chưa đòn tròn chân nằm sao để trả nó thế để miền ạ lô phe thì cả mình lô của Phật tử đôi từ đây sinh đọc nó chỉ cứ rút rút bọc đòn tròn nằm lấy cứ thờ chỉ tròn chi chìm nè lòng nó có miền hệ rệ ao tập bạc cứ cả mặc phơm bạc nâng cả khai bạc lô của ba là thua từng tí nế cứ thả chiếc xe bằng hột tổng rồi lô cả ba là thố
chỉ thua đại miền ngũ bậc ca ra năng tụng lục bẩm rong cướp cung đòi tự sau là thua chẳng lại chẳng xuống miền khan tệ miền mê ta ấy đại chỉ tụt xuống năng nơi không thì cái đấy nè cả nam tung cha nhiệt nhung bằng ơn sự phật tổng ở có ai tầm bấy năng triệt vô thì cái đấy mọc đại hai cần để thay để thua xin lại ai cần để miền lầm o hay năng chẳng chỉ cái đường lầm lật ta tuyên mà đây pro tha ca để dân tổ phật tế nông chỉ dịch rồi đời kỷ lệ tràn tràn nước vì tôi đã trải miền ca lầm lật đa tuôn lầm đi bật khô u sa sắp u sa mớ u sa án năng tới miền ở ca lầm bấy chui đa tuôn luôn dân năng hay cả na bởi dân miền mà đấy dân ái tầm bấy năng cơ văn cập tay chi chiêm